si jàmm, dara gënu ko fi. Dund jàmm, jàmmal everybody. Love in the hearts, peace in the homes, love everywhere, this is what we calling. Niŋ i ko taamoo, siifaa fula fanaŋ bi jee le. Wo le i ye taama niŋ siloo la, siloo miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaalu banko, duniyaa la luwaalu taata le, aniŋ bankoo la luwaalu taata. Wo le regular migration ti. But you have irregular migration, wo loŋ taama siifaa miŋ ye a loŋ ko ite niŋ duniyaa la luwaalu ye miŋ landi taamoo, niŋ i ɲanta taama la, i ɲanta miŋ soto la, ite maŋ taa niŋ wo siloo la. Doolu ka a fo ko, haa, i taamata le kaatu i lafita hamoo le soto, i lafita kodoo le la, kodoo dammaa te. Doolu bi jee society faŋo ka i push le puru i ye taama. Kaatu society ye taamoo landi daamiŋ, wo le ye a tinna doolu ka taama. Niŋ a tara siidulaa 100 lemu n na bankoo kaŋ, siidulaa 64 bee mu fondinkeelu le ti. Wo fondinkeelu niŋ i maŋ i maakoyi, i maŋ i sembentuyaa, i ye a miira yiriwaa be ke noo la ɲaadii le? N ka naamoolu joo le, naamoolu minnu bee ka joo, niŋ a tara fondinkeelu la yiriwaa maŋ tara a kono, maŋ tara feŋ create kaŋ fondinkeelu la, puru itelu fanaŋ niŋ i siita, i ka a fo ko n be ɲiŋ ne ke la. I be a je la koleyaa kuwo bi naa le. So, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ beŋo kenke. Kaatu ɲiŋ be muŋ ne kono, wo loŋ activiste niŋ UNFPA la project o miŋ keta peace building ti, puru kayiroo ye sabati n na bankoo kono. Bari ŋa a loŋ ne ko niŋ kayiroo be sabati la ɲaa wo ɲaa, fo moolu fanaŋ si i la ɲantoolu soto. Ali maŋ fondinkeelu buuɲaa, kayiroo te naa. Ala Taalaa Mansoo faŋ ka a suulata fondinkee le la. Woto Gambinkoolu ka a doŋ fo koyi na, aniŋ politikoo to ali loŋ na fondinkeelu ye. Bakajali niŋ Lamin Kulutu Kalaja ɲolu le. Bee maŋ a loŋ fondinkeelu ɲolu le mu n na saama ti. Ka siloo dii i la, ka semboo dii i la. Woman empowerment, ɲolu le mu n na saama. Kabiriŋ Baakuye naata n na system to, you know, n starta ka mooriyaa ke, you know, ka n na siloo juubee fanaŋ, you know. By that time, you know, hani suutoo faŋ niŋ ŋa laa faŋ, I cannot sleep because n be ɲiŋ siloo miira kaŋ baake le nuŋ. Because a maŋ ke comme like moo le ye a force n ɲe, or moo le ye a think about, a ka a fo n ɲe haa ɲiŋ siloo taa. Nte le taata fo ŋa n faŋ decide. So n be jee le, you know, I planned like 2 months, you know, later ŋa siloo ɲiŋ taa. You know, niŋ miŋ ɲanta taa la nuŋ, he was my uncle, but later he said that, you know, he's not going. Because a be m maanene kaŋ nuŋ fo ŋa faa be kumboo la. A ko n ɲe no, n kana taa. N ko a ye ko no, uncle, nte be taa la le. You understand? So, ŋa wo le ke. So, desert o, you know, tili 5 i ka wo le ke jee. And it was very cold. Sometimes we go 10 days, n buka jiyo maa n baloo kono. So, a ka ke teŋ ne le. So, nte la duŋ Libya, I was caught by these bandits. I ye n muta le, ɲiŋ bandiyolu ye n muta. Because ntolu la agent o, he don't pay the money. A maŋ kodoo bee joo. So, kabiriŋ i ye n muta, i ye n samba prison. So, but that prison, you know, every day i ka buuteeroo le ke. I ka i buutee le fo labaŋo you don't know yourself. Jigéen ñi boot ñu takk ndigg fas yéene liggéey réew mi. Oh, the voice is the youth and youths are the voice. Consider them in decision making. Benn immigration officer moo ma nax mu jaay ma Egypt. Immigration officer boobu dafa nekkoon nit koo xam ne dama ko trust. So dafa amoon benn bés mu ñëw mu ne ma ne dama gis benn yoon pour dem Egypt, pour nga dem liggéey foofu. Soo liggéeyee every month sa salary is $450. So then ma agree si yoon bi. Ma jël suma flight Dakar dem Egypt. Ndekete man balaa maa egga Egypt si airport bi, dañ ma nataal ñu send ko agency ma war a ñëw pick si airport bi. So man bu ma eggee si airport bi, si exit door bi, dama génn ma fekk ñaari góor ñu ngi taxaw si bunta bi, grab suma wolis yi, ñu dugal ma si moto bi, dem ñu dem. So buñ eggee ma dem si kër Nigerian bi, ñu dugal ma si benn néeg. So buñ ma dugalee si néeg boobu noonu, just some minutes, Nigerian bi tam mu ñëw laajte waat ma suma passport bi, "Can I have your documents?" Mu jël suma passport bi mu dem ak moom. So I was in that room for 2 weeks, ñu ngi ma tëj si biir néeg bi foofu noonu. So after 2 weeks yooyu noonu, suma yaay toog déggut ma. Fu ma nekkoon Sénégal si kër Nigerian yi, dama try oon ba one of my family members to know there. So suma yaay mu yónnee si kër bi foofu noonu, mu ne suma doom dafa tukki fii after 2 weeks te dégguma ko. So dama bëggoon na di xam lan moo jot suma doom bi. I want to hear from my daughter. Te if today ends bala ëllëg dégguma suma doom bi, you guys will be in trouble. That very day, agents yu nekk Egypt foofu ñu jëndal ma téléphone. Ma call suma yaay. Bu ma ko callee, ma ne hello, mu ne hello. Suma yaay mu jooy, ma jooy. So by then mënuma koo explainal, ma wax ko man si lan laa nekka. Benn bés agent bi mu ñëw, mu ne ma ne dama la utal liggéey. Ma àndaa moom ñu dem. Mu ne ma dangaa dem liggéey, liggéey mindaan. So ma nekk foofu ba si jigéen buñ ma jaay, kooku mu ñëw jël si ma ñu dem. Buñ eggee si kër jigéen bi, maa ngi fekk mu ngi amee ñetti doom. So jigéen bi mu ne ma ne dangaa toppatoo suma doom yi, dangaa clean, dangaa fóot, dangaa paase, liggéeyi kër bi yëpp yow yaa ko def, ak to take care of xale yi tamit si la bokka. Te every day dangaa eewu 5 AM or 6 AM pour nga start liggéey. So bu ma liggéeyee 3 months yi, 3 months bi mu jeex, ma laajte suma salary. So weer bi mu dee ñu ekkati $50 ñu jox ma ko. Ma call agency, gaa yi ñu ne ma ne air ticket buñ la jëndal ak visa buñ la process danga koo fay 1 year. So every month soo liggéeyee dañoo jël sa $400 yi, dañ ñu jox la $50 yow sa boppa. Ma feel so heartbroken. The choice is woman. Women are the choice. Empower them and protect their rights. Dëkk si jàmm. Ɲiŋ taamoo meŋ be keriŋ, koleyaa le ye a saabu. Ntelu mamaɲoolu ka taa ti n faaɲoolu, wolu maŋ taama loŋ. Bari niŋ i ye a je bii fondinkewo bee be sari la i toŋo la, i bi taa la, i be i konoo laa la ɲiŋ baajiyo kaŋ. Koleyaa le ye a saabu. Kaatu ite ye a je ko, i ye ɲoo baara, i maŋ feŋ soto jee. Maani bootoo daa, i ye i miira wo la. I baamaa be kumboo la, i faamaa be kumboo la. I kara ɲiŋ ne muta ko, doolu be a kii la ne i taali ye ɲaameŋ. M batu n fanaŋ ŋa wo hammoo soto, ŋa taa, n fanaŋ ŋa taa wo ɲiniŋ n na alifaalu ye, ŋa naa wo duŋ i daa kono. Baawo saayiŋ samaa buka futa. Wo ye a tinna ko soto buloo dooyaata. Yoo, aduŋ fondinkewolu, niŋ i ye dookuwo soto jaŋ, meŋ ye a loŋ ko a si ntelu samba noo, a si i musuɲolu samba noo, niŋ i ye wo dookuu bundaa soto, i fanalu be sii la jaŋ ne. Duniyaa, niŋ feŋ te i bulu i ka bataa le. I buka kayiroo soto, i buka buuɲaa soto. Ɲiŋ ŋa a kendi fondinkewo feŋ feŋ ka ɲiŋ ŋaniya doroŋ, n fanaŋ ye taa. Hani n be faa la, n faa ye a soto. Yoo, bari niŋ ite faa be wo fukaareyaa kono, ite ko diyaakoyaa n be wo bo la le. Aduŋ Ala maŋ kiiti a la. A be i batandi la le. Moo jamaa buka wolu loŋ. Bari niŋ ŋa ɲiŋ loŋ ko niŋ Ala kiitita meŋ na wo be ke la le, ŋa sabari doroŋ ŋa harijewo batu saata suwo kono. Bari ka taa baakuwee la de. Nte ka a fo moolu ye n ko, hani nte fondinke maa niŋ n benta baakuwee waatoo fee, n ti taa la. Bari nte maŋ haaɲi. N maŋ haaɲi. Niŋ a benta nte waatoo fee, n ti taa la. Yoo, aduŋ n diŋolu fanaŋ ka meŋ advice wo le mu ko, dinkewolu be n bulu. N ka meŋ fo i ye n ko i ye ko baakuwee kuwo ali wo tenkundi. N daa ti jee fereŋ. Aduŋ n diŋ nemena la ko ka a bi taa baakuwee. N ko ali ŋa sii jaŋ ŋa harijewo ɲini. I la funtoo a buka ke wuluulaalu fanaŋ le niidiyaa kuu ti de. Kaatu doolu bi jee wolu ka taa le, wuluulaalu buka bo a kalama. Niŋ a futa kunta kayiroo kono, i si a moyi ko n diŋo taata le, a futata. Niŋ mantooroo ɲiŋ keta, i ye a moyi ko kaari taata, bari n maŋ bo a la taa waatoo kalama. Bari bideŋ wo le ka i bula taa la baakuwee la. Bari niŋ tara moo ye kuu soto, miŋ ye a loŋ ko i be sotoo ke la, i duŋ ye a loŋ ko i maŋ taa Daawuda dii, i maŋ paasi joo, i maŋ feŋ feŋ dii joo, i be a soto la i la saatoo to, i be a soto la i la bankoo kaŋ. Ite wuli la, i taa mantoora jawoo ɲiniŋ dulaa to, moo te wo ke noo la. Saayiŋ wo kuwo ɲiŋ mu moo, moo wo be atelu le bulu, wo be mansakundaalu bulu, miŋ si a tinna ntelu fanaŋ na dindiŋolu si sabati noo, i ye ntelu balundi, i ye i la haajoo jaara, i ɲanta miŋ ke la, i ye a soto noo, i ɲanta n natambi la ɲaamiŋ, i ye wo soto noo. Niŋ i ye wo soto noo, ntelu fanaŋ te soŋ na n diŋolu ye taa i taa dewundi la, kaatu doolu bi jee to i si taa, i te futa noo la, sulaalu si i muta i ye i buutee, poliisoolu si i muta i ye i soroŋ. Niŋ Ala ye minnu bo a to, wolu ye bo a to, niŋ Ala maŋ minnu bo a to, wolu ka faa jee le. Ŋa a karaŋ, ŋa meccoolu karaŋ, hani Ala naata kiiti la taamoo la fanaŋ, a si a tara i niŋ i la mecci koyoo le futata jee, i te ke la moo la joŋ ti. Bari niŋ i be siiriŋ jaŋ, n bi taa Babilone, n bi taa Babilone, fo Ala naata i harijee Babilone taa la. I niŋ mecci maŋ taa, i niŋ i maŋ karaŋ fanaŋ. Saayiŋ niŋ i taata i bi taa ke la doo le la joŋo ti. I la bataa be meŋ sii la, i la sotoo te wo sii la. Bari niŋ i niŋ i la meccoo taata, i si sotoo ke, a si a tara i maŋ bataa. Because n faŋo la jaŋ ŋa a je le meccitiyolu be sotoo ke kaŋ ɲaameŋ, a ye a tara wo bee bataa ti jee. Bari meŋ maŋ meccoo soto, a ka bataa meŋ ke, a buka wo soto ke. So, fondinkewolu ntelu fanaŋ futata ɲiŋ miira daa to le, pour ŋa wo kuwolu miira. Because bii mecci karaŋo be musoolu niŋ kewolu bee le la karoo la. Niŋ i ye kapintariŋ je, i si musoolu tara jee le. Niŋ i taata welding na, i be musoolu tara la jee le. Mecci bundaa wo bundaa bii, niŋ i ye a maa, i si musoolu tara jee. Komi misaali kamma bii Gambia jaŋ, moo be miŋ soto la saayiŋ saayiŋ teŋ pour i ye naafuloo soto jee tariyaa, wo le mu businessoo ti. Saayiŋ niŋ i lafita bii, i maŋ lafi ka i taa baakuwee la, i lafita bii i ye businessoo ke, i ye feŋ soto. Basse marséo to bii, niŋ i futata marséo to, muunu ye a loŋ ko palaasoo be i buloo kono, wolu le mu ɲiŋ luntaŋ ti, muunu ye a loŋ ko i naata. I ka kee kiliŋ je, palaasi naani be a buloo kono. A ye diwo dii a faŋo la, a doomaa, aniŋ a dimmoo fula. Ite Gambia noo, Bassenkoo be siiriŋ, i maŋ palaasoo soto. Niŋ i naata i ye i la feŋo saŋ moo maarii la, hani a la palaasoo daa la doroŋ, a ka i la, ite Gambia noo, a ka i la feŋo muta, a ye a fayi. Feŋ buka fuŋ noo jee. Ali la area council moolu, 1 meter, 300 dalasis banna salo waatoo. Pour i ye waafuroo ke, wo deesoo kono i be feŋo soto la ɲaamiŋ. Woto niŋ n ko hani kabiriŋ fondinkewolu kana bo jaŋ, i kana taa dulaa to. Woto ŋa dulaa ɲini i ye. Komi fondinkoolu fanaŋ be i faŋ nafaa la, because saayiŋ niŋ i lafita i ye feŋ soto Basse kono jaŋ, the easiest thing is i ye businessoo ke. Dëkk si jàmm, dara gën ko fi. Dund jàmm, jàmmal everybody. Fondinkewolu ɲanta wuli la le, niŋ ŋa i yaamari doolu fanaŋ, i daa ye tara bankoo la yiriwaa karoo la, i niyo si tara jee, i si a je ɲiŋ problemoolu bee se bayi. Kaatu niŋ i ye a je moo be wuli la a bi taa la, dookuubaliyaa le ye a saabu, aniŋ hamoo le ye a wulindi. Bari saayiŋ ɲiŋ bankoo be kasaaroo miŋ ke kaŋ, a siyaata baake le, n si diyaamu wo karoo la. So, fondinkewolu niŋ musoolu, wolu le mu feŋo ti miŋ ye a loŋ ko wolu le mu bankoo la semboo ti. Bankoo la energy mu wolu le ti. Niŋ i maŋ i daa duŋ a kono, a te taa noo. So, wo kunmaayaa baata le. Aniŋ fanaŋ, n naata kayiroo la kuwo to. Kayiroo kunmaayaa baata le de. Niŋ banku woo banku maŋ kayiroo soto, a ka miŋ saabu wo le mu jaakaloo ti. Aduŋ jaakaloo niŋ a be keeriŋ, bee ŋa a loŋ a ka miŋ ke. A ka moolu fondi yaala le, a ka konkoo dundi bankoo kaŋ ne. Kayiroo, moo bee ɲanta deŋ na le, ŋa kayiroo ke n na bankoo kaŋ. Kaatu niŋ i ye a je kuu woo kuu be ke la nuŋ duniyaa baluwo kono, kayiroo le be keeriŋ. Anduŋ waaliya fanaŋ moo maŋ ɲaŋ na ka soŋ a la. Wo le mu moo bee la ɲaato taa ti, wo le mu fondinkeelu fanaŋ na sooma ti. Fitinoo, moo kana soŋ moo ye moo bulandi a kono, kayiroo miŋ be bankoo kaŋ ŋa a sabatindi, niŋ wo ye taa. Bari mantooroo niŋ i ye a ɲini, niŋ i ye a soto a ka i sii. Nte be n faŋo fo la n niŋ n na musoolu maŋ tara parti kiliŋ. Aduŋ n niŋ i ka laa buŋ kiliŋ ne. Bari a maŋ feŋ tiɲaa n niŋ i teema. Bari moo wo moo si a kata ko i ye taama hakkiloo la, ka a fo duniyaa mu, a naata le, a be baŋ na le. Wo kana moo niŋ moo la teeriyaa tiɲaa, a kana moo niŋ moo la futuu tiɲaa, a kana moo niŋ moo la kafuɲooyaa tiɲaa. Atelu le mu bankoo diŋo ti, atelu le ɲanta bankoo fanaŋ dookuu la, bankoo ye baraka. Nte be kaari faasaa la, kaari fanaŋ be kaari faasaa la, wo maŋ ɲaa ka i naa le kuyaa. Because demoolu faŋo niŋ i benta kere mini ɲoo la, woto ntelu fanaŋ fondinkewolu, ali ŋa kata n kana ɲoo seetaanoo dundi ɲoo teema wo la. Moo be daameŋ tara wo to. Politikoo naata ɲoo waawaa la, n dammaa ŋa teebeŋ kambeŋo dundi n teema, n na saatewo to. Wo le kummaayaata. N diŋolu ŋa i la ɲantoo dii i la. N keeɲoolu ŋa i la ɲantoo dii i la. Niŋ i ye moo la ɲantoo dii a la doroŋ, a ka sila i ɲaa le. Doo bi jee a ka a fo kaari silata kaari ɲaa, a maŋ ke wo ti de. A ye a la buuɲaa le dii a la. Woto nte be ali tentu la, n be ali jayi la, n naa la ali. Ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti komi ŋa ɲoo hakkiloo yiriwandi. Politikoo taaɲaa la, aniŋ n na bankoo kaŋ, n be sabati la ɲoo la ɲaameŋ, aniŋ n be seetaanoo bayi la n na bankoo kaŋ ɲaameŋ. Meŋ be Gambia kono wo tumoo, one Gambia, one people, one nation. Bari saayiŋ Gambia keta ɲaadii le, wo le mu m bee talaŋ talaŋ le siyolu ti, aniŋ politiki patiyolu teema. Gambia maŋ ɲaŋ ke la wo ɲaama. Bari, kumalaa ye a fo jaŋ, meŋ ɲanta ka kayiroo sabatindi noo n na bankoo kaŋ, wo le mu foloo foloo wasawo, ka wasa, ka liimaaniyaa. Niŋ i maŋ wasa doroŋ i te liimaaniyaa noo la. Ɲaatonkoolu, meŋ be ɲaato palaasi meŋ to doroŋ i ye wasa. I ka wasa. Niŋ i wasata, i si a je ko i be moolu la hakkoo dii noo la le. Ɲoo la hakke diibaliyaa, wo le be a tunna kayiroo te sabati noo la. Niŋ ŋa ɲoo la hakkoo dii doroŋ, kayiroo be sabati noo la le. Aniŋ waati wo waati ka sensitization ke, ka ɲiŋ moolu kalamutandi kuwolu la, i maŋ mennu loŋ puru i si wolu loŋ. Nte hamoo niŋ miŋ mu, musoolu miŋ ka nte bankoo kaŋ, n lafita le i ye ke peresidaŋo ti, ŋa loo n fanaŋ ŋa n na ɲantoo yitandi ko musoo le loota, hari musoo le ka keelu kaɲandi. Bari niŋ n fanaŋ loota, n lafita miŋ na, i si a je n si a soto bankoo kaŋ. Bari ŋa naa ŋa keelu kaɲandi, i ye taa i ye ɲina n na, ŋa bataa, n te juubee m be ɲaameŋ. N bota wuloo kono, i buka feŋ ke n ɲe. Niisoolu hene be n na, kankoo bee tiɲaa, naakoo bee tiɲaa. Bari niŋ musoo loota, a be balafaa soto la n ɲe le. Yoo, hani kabi niŋ n lafita be ɲiŋ naanaa la, n lafita ŋa dipitee musoo londi, n lafita ŋa peresidaŋ musoo londi, ŋa a fo a ye, n buloo ye tara santo. Ntolu ka lafi wo le la. Keelu, n bataata i bulu le, n bataata keelu bulu le, i buka feŋ ke n ɲe. Niŋ ŋa n muta karte fayi, n be i ke je koteŋ. Hani hataa ɲiŋ ko a sayi a futa m minaa le. A futa moo le baŋ? A futa n taa la noo. Ala baraka. Dund jàmm, jàmmal everybody. Love in the hearts, peace in the homes. Love everywhere, this is what we calling. Dëkk si jàmm, dara gën ko fi. Dund jàmm, jàmmal everybody. Love in the hearts, peace in the homes. Love everywhere, this is what we calling. Ñun bëgguñu xaajaloo, kon nañu àndandoo. Diggante bi neex comme ni lem, ni ay yumba yu taxaloo. Su dëkk waree dem.